رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадар вай, Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. Яа-м юуш гӀиллакхашах аьтту куьйга яа дезар тӀекхаьчнера вай. ومن آداب الطعام الأكل باليد اليمنى аьлла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь дийцина хьадис ю ахьа, цхьа дерг хьахдо вай. Джабирс дийцина: لا تأكلوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بالشمال аьлла. Аьрру куьйга ма яийла аша, аьрру куьйга шайтӀано юу аьлла. Иштта Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла аьлла, дуьйцу хӀара Муслимс дийцина хьадис ду, важа Муслимс дийцина хьадис дара: إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه. Аша цхьамма яа-м юучун аьтту куьйга юийла иза. وإذا شرب فليشرب بيمينه. Хи молучу хенахь аьтту куьйга молийла цо иза, فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله. ХӀунда аьлча шайтӀано яа а мала аьрру куьйга леладо дера. Делахь вайна цхьа хӀума хаа деза хӀара, вай нехьи, запрет хуьлу-кх Къуръан тӀехь, хьадисашкахь догӀу, амар догӀу, приказ, повелительное наклонение ю иза. Ша аслангахь Къуръан тӀехь цхьа амар деанехь, الأمر للوجوب аьлла бехкам бу. Ай, иза амро вайга бохург вайна ваджиб ду. Нагахь санна цхьа нехьи деана-кх хӀара ма де аьлла. И ма де аьлларг хьарам ду. Нагахь санна и хьарам долчуьра дехьа доккхуш хӀума дацахь, и ваджиб долчуьра дехьа доккхуш хӀума дацахь. ХӀокху хьокъехь хӀара яа-м яар, тӀеюхар, ваххаар, и хӀумаш дуьйцуш долуш долу хӀума хӀара цхьа адамийн этикет юкъадохуш хӀумаш долу дера, дукха болчу Ӏеламнаха и аьрру яар карахӀат ду аьлла, нежелательно аьлла. Ну, хьарам хуьлуш доцуш. Хьарам ду аьлларш бу Ӏеламнахана юкъахь цхьаберш. Делахь Нававис, иза Шархь Муслим чохь далийнарг, иза карахӀат ду аьлла вай мазхӀабехь волуш волу Ӏеламстаг ву, иза карахӀат, нежелательно, ца дича гӀоле дерг ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха цхьаъ яа-м юуш, аьрру куьйга юуш хилла. Пайхамар аьлла цуьнга: كل بيمينك, хьайн аьтту куьйга яа аьлла. Вукхо: لا أستطيع, ца яалу шега аьлла. لا استطعت аьлла-кх цо, яа ма лойла хьоьга иза аьлла. ХӀунда аьлла иза? Иза меттехь ца яалуш аьлла дац цо иза. Кураллина аьлла ду цо иза. Сайн луучунца юур ю-кх аса бохург санна аьлла ду цо иза. Цундела аьлла ду цуьнга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иццал и чӀогӀа аларо гойту вайна иза аьтту куьйга яа гӀерта дезаш вай хилар. Вайна хала далахь. Амма ахь аьрру куьйга йиъча хьуна и хьарам ду ала агӀо ца хуьлу вай, хӀунда дукха болчу Ӏеламнаха и ца аьлла дера. والله تعالى أعلم. Иштта гӀиллакхашах хӀун ду хьуна аьлча, яа-м цхьа хьайн хьалхара яар ду, хьайн улле дӀа а теттина, тӀе а ца кхийтуш, мелла хьайн улле а ялийна, хаза вахьа а хиъ букъ нисбина яар ду. Бисмиллахь. أدنه يا بني, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, яа-м юучунга. Яа-м улле гӀо, فسم الله, Делан цӀе яккха, وكل بيمينك, аьтту куьйга яа, وكل مما يليك, хьайна хьалхара яа, доцчу ца гӀерташ. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачарах хӀун ду хьуна аьлча: كلوا من جوانبها ودعوا ذروتها, аьлла а деана, يبارك فيها. Джаваниб, масалан, вахьдиллина шун ду, йистера воло бах, до буьххьера плов хуьлуьйту вай иза, допустим. До юккъера ца волуш, йисте волу воло я юккъе кхача бах цо, юккъера вола а велла, йисте ца кхочуш. ХӀунда аьлча и уггар лакхарнаг, уггар беркат долу меттиг ю. И беркат вайн догӀуш вахьдаийтархьама бах цо иза. Беркат ду бах цигахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта: «كلوا بسم الله من حواليها», аьлла. «واعفوا رأسها فإن البركة تأتيها من فوقها». Иза маьӀна ду хӀара, и حواليها боху, гондахь бохург ду, юккъера Ӏаддитий, хӀунда аьлча и беркат лакхара вайна вахьа догӀуш долу дела аьлла. Кхин и яа меаре гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, цхьана шуне гулбалар массо а. Цхьана шуне гулвелла, шолгӀа шен-шен хьалха хуьлийла, цхьаьна вахьа а хевшина яар. Ша-ша ца юуш. Ша-ша мегаш ду аьлла хьалха дийцара вай аят, Дала лийра вай цунна. ХӀинца меттехь хӀун боху пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لعلكم تأكلون مفترقين», баха. Шу дӀа Ӏаддала юуш ду моьтту шена и яам. «اجتمعوا على طعامكم». Шайн яаман цхьаьна гуллой, цхьаьна вахьа а ховше яа. «واذكروا اسم الله عليه», Делан цӀе яккха. «يبارك لكم فيه», АллахӀ Дала беркат дийр ду шуна цунах баха. Вай цхьаьна вахьа а ховше яа, беркат хуьлу шуна баха. «ومن هذه البركة», боху жайназачу, «التي تكون بالاجتماع أن الطعام الواحد يكفي الاثنين». Ай гулделла, хуьлуш гулделла яарх хуьлуш долу беркатах ду хьуна, цхьанна йолуш йолу яам шинна тоьаш хуьлу. «وطعام الاثنين يكفي الأربعة». Шинна йолуш йолу яам веанна тоьаш хуьлу. عن جابر بن عبد الله, Джабирас дуьйцу, ӀабдуллахӀи кӀанта, Дела реза хуьлу цунна, Делан Элчано олуш хезира аьлла: «طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، وطعام الأربعة يكفي الثمانية». Цхьанна тоьарг шинна, шинна тоьарг веанна, веанна тоьарг бархӀанна аьлла. Иштта кхин дӀадаха мегар ду-кх вай. «ومن آداب الطعام أن ينتظر حتى تخف حرارته ودخانه», баха. Иштта яами гӀиллакхашах хӀун ду хьуна аьлча, яами ученахьа, йовха йолуш ца юу, жиммала шелъялийтина яар. Иза Асмаас дуьйцу, Аби Бакр йоӀа, أنها كانت إذا ثردت, сарид яам ю, яам кечйича, غطته شيئا حتى يذهب فوره, аьлла. Цхьана хӀуманца дӀакъовлара цо, йовхо дӀаяллалц цуьнан. ثم تقول, тӀаккха алара цо баха: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш хезна шена: إنه أعظم للبركة. Иза беркат хила герга долуш, беркат сов хир долуш хӀума ду иза аьлла. ХӀунда аьлча вайна иза йовха яама тӀе мох тоха дуй, иза вайна дихкина ду. وقد يكون لذلك أضرار, баха кхо. Ибн Ӏаббас дуьйцу, адрар бохург зе бохург ду, йовханнехьа зе хила тарло. نهى رسول الله صلى الله, Делан Элчано дихкира баха, عن النفخ في الطعام والشراب. Юуш йолуш йолу хӀума, я молуш йолуш йолу хӀуманна тӀе мох бетта шелъяр. ومن آدابه أن اللقمة إذا سقطت لا يتركها أو لا يتركها. Нагахь санна хӀоьъан мохь юьжи-кх, мохь юьжуш Ӏад ма йита баха иза, хӀунда аьлча жинаш юур ю иза. Хьаэций, цӀанъе яа баха вайга иза. Иза Делан Элчано боху: إذا وقعت لقمة أحدكم, лукъма кхоллуш йолу хӀума ю-кх, вахьа йожахь, فليأخذها, хьаоьцийла цо иза. فليمط ما كان بها من أذى, цӀанйина, وليأكلها, юийла цо иза, ولا يدعها للشيطان, шайтӀанна ма юьтийла цо иза. ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه. Нагахь санна салфетка хӀума хьокхуш валахьа, и салфетка хьакхале, шен пӀелгаш цӀанде баха. فإنه لا يدري, хӀунда аьлча цуьнан ца хаьа, في أي طعامه البركة, иза яаман муьлхачуьнгахь ду беркат. Массо а юуш йолу хӀуманна АллахӀ Дала делла беркат ду делахьа, иза пӀелгаш тӀехь йисинчух хила тарло иза. Цундела и дӀа а яьккхи, тӀаккха хьайн салфетка хьакхахь дилахьа, дила баха. عن سالم عن أبيه نهى رسول الله عن مطعمين: عن الجلوس على مائدة يشرب عليها الخمر، وأن يأكل الرجل وهو منبطح على بطنه. Делан Элчано дихкира, малар долуш долу стол хьалха вайн ваха хаа мегаш дац, эца мегаш дац, дохка мегаш дац, уьш дерриге хьарам ду, иза вай дукха дийцина. Делахь хӀокху тӀехь кхин совнах хӀун ду Делан Элчано? ДӀа а тевжина, я гай тӀе тевжина, я агӀон тӀе а ваьлла яар. Нисло яа бах цо. Ахь иштта йиъча, хьан дегӀана зе до дера, а мел йиа ца хаа тарло хьуна, сов яа тарло ахьа, Дала хьан хиларш лардечарах дойла вай.